aleyküm, sayğılı dostlar! ATR telekanalınıñ efirinde Yırla sazım programması ve men epiñizni can-yürekten selâmlayım. Endi belli olğanı kibi, mubarek Ramazan ayı başlandı ve bu munasebet ile biz Yırla sazım programması adından epiñizni can-yürekten hayırlaymız, qıymetli dostlar. Tutqan orazalarıñıznı Alla qabul etsin ve elbette biz de bu mevzu içerisinde bulunamız ve bizler de aynı bu mevzuğa ait yayınımıznı azırladıq ve bugün endi şimdi özüñiz körersiz bizde bir çoq insan, bizde dülber qızlar ve asılında dülber bir programma. Ve daim olğanı kibi ATR telekanalı yanında çalışqan ansambl böyle biraz qısqartılğan cedvelinde bizlerge yardım etecek bugün violonçel aletinde Nial hanum Halilova ve bizim qızlarımız yırlaycaqlar. Qıymetli dostlar, yayınımıznıñ mevzusı ilâhiyler ve men elbette qızlarımıznı tanış etmege isteyim. Bular Raziye Seytablayeva bugün bizlernen, Şefiqa Tatarisova, Linara Sadıkova, Mavile Muhtarimova, Elvina Yuldaşeva, Asiye Abdullayeva, Elzara İsagaliyeva, Riyana Kadırova ve Elina Sosnovskaya. Ğaliba bir kimseni unutmadım. Ve mına böyle acayip taqımda bugün biz yayınımıznı yaraştıracaqmız. Aslında, qıymetli dostlar, men eminim, bugünki yayınımıznı siz ğayet ziyade seversiz. Doğrumı, Cemil ağa? İnşallah, öyle de olacaq. Öyle olması kerek. Ve Cemil ağa, aslında ilâhiy degende, ilâhiy mevzusına kelgende, nasıl ayırmağa mümkün, nasıl bir, bilmeyim, klassifikatsiya bermege mümkün, ilâhiy bu nedir esasında? Aslında rus tiline öyle tercime etile, bojestvennaya. İlâhiylerin, elbet, evel-ezelden halqımız icra ete edi, farqlı şekilde. Çünki, misal olaraq, Türkiyeni baqmaq mülkün, körmek mülkün, anda öyle tek sesnen icra etile ve bir çalğı taqımnen. Arabistanğa da baqsaq, anda da ekseriy alda tek sesnen icra etile, lâkin eşlik vurmalı çalğı aletler yapalar. Şimdi, belki de o zaman talabı, Arabistanda öyle icra eteler, yani çalğı aletler eşlik yapalar seske. Qırımtatar ilâhileri, ilâhiler eki bölümge, öyle de mümkün aytmağa, ayırma mümkün. Birinci bölüm, o tevqit, birinci şekil, o tevqit ilâhiler, olar hornen, yani ansamblen icra etileler. Bir qaç insannen demek. Elbet. Ve solo ilâhiler, olar vaquf adını taşıylar. Biz bugün tırıştıq tevqit ilâhilerini köstermeye. Lâkin ondan evel ne aytmaq ister edim, bu qızlar çeşit regionlardan keldiler. Mında Büyük Onlardan bar, Bağçasaraydan qızlar bar, Qalaydan, Aqşeyhten de bar. Maşallah. Ve Cemil ağa, men bilem, siz endi bir qaç afta devamında bu yayınımıznı azırlaysız ve ne aytmağa mümkün, işte, qızlarımıznıñ ğayretine, mearetine, olar nasıl yanaştılar bu mevzuğa? Aslında bu qızlar iştirak ettiler, episi, episiler iştirak ettiler Tatlı ses programmalarında. Ve soñra bizim rejissörımız Zeynep, biz laf etkende men ayttım, İster edim, işte, Ramazan ayında mahsus ilâhilernen bağlı programmanı azırlamaq. Ve sağ olsun, telefonlaştıq, qızlarnı çağırdılar ve bir qaç kere repetitsiyağa keldiler. Yaptıq repetitsiyalarnı ve bugün, inşalla, bu programmanı kösterecemiz sizge. E, ve men bellesem, endi birinci ilâhiyniñ vaqtı da keldi ve birinci ilâhiy bizde acayip ilâhiy olacaq. Keliñiz, onı diñleyik. Men ise, qıymetli dostlar, şunı aytmağa isteyim ki, sizler de bu mevzuğa qoşula bilesiz. Kim bile, eger bilseñiz, bizlernen beraber icra ete bilesiz. Biz ise birinci İlâhiyni diñleymiz. Ekseriy alda, şimdi biz icra etecemiz Ketiriler Kevseriy ilâhisini. Ekseriy alda bu ilâhiy, elbette, dualarda oqula. Demek, diñleymiz. İşte, diñledik ilâhiyni. Cemil ağa, menim aqılıma ne keldi, asılında, halqımız Vatanğa avdet olğan soñra, ilâhiyler yañı nefes aldı, inkişaf etmege başladı. Bundan evel, aytmağa mümkün, aman-aman ğayıp olğan bir janr edi bizde, e? Elbet, tap Orta Asiyada o sovetler devirinde, elbet, icra etile edi ilâhiyler, lâkin Siyrek, dualarda, işte, sanadan iç te men işitmedim. Ondan da ğayrı ne kitap çıqtı, işte, bir şey yoq edi. Malümat almaq pek, pek qıyın edi. Endi Vatanğa avdet olğan soñ, elbette, yavaş-yavaş sıra ilâhilerge de keldi ve sağ olsun Riza Fazılnı mülkün aytma, birinci kitap o çıqardı. Lâkin bu kitapta o esaslandı, elbette, Abdulvait Saqtaran sesine ve ondan pek çoq ilâhilerin yazıp aldı. Fırsattan faydalanıp, men de aytmaq ister edim, men de özüm pek çoq ilâhilerin Abdulvait Saqtara sesinden aldım. Bu Rustem ağa Memetovnıñ babası. Elbet, elbet. Demek, bu insan çoq ilâhiy bile edi, e? Elbet, bile edi ve aslında Üskütte pek çoq bu janr populâr edi, öyle de mümkün aytma. Ve Cemil ağa, men bilem, siz de, şimdi Eldar musaade etse, mına siz de kitap çıqardıñız, İlâhiyler onıñ adı ve bunda da bir çoq ilâhiyler bar. Endi nesi qıymetlisi, işte, notalarnen beraberlikte Mümkün em çalmağa, em de yırlamağa ögrenmege yengil, demek. Eñ esas, menimce, eñ esas mesele şunda ki, Ridvan bey, bu kitap çalışa. Pek çoq kitaplar çıqalar, lâkin muzıkanen de bağlı, olar, çoq yazıq ki, raflarda turalar. Lâkin bu kitap endi bir qaç yıl, bir qaç sene çalışa ve qaç adam endi bu kitapqa baqıp, Ezberledi ilâhilerin. E, mına bunda da yazılı, Üskütlü Mamet oğlu Acı Abdulvait Saqtara. Ebet. Pek meraqlı ve Cemil ağa, siz aytasız, bu kitap çalışa, demek, mekteplerde, bilmeyim, başqa bir yerlerde bu kitapnen endi ocalar qullanalar ve talebelerge ögreteler. Elbet, elbet. Biz ise mına diñledik, işte, yaşlarımıznıñ icrasında acayip ilâhilerni. Men neni aytmağa isteyim, işte, mına yaşlar bir qaç afta devamında qatnadılar. Yavaş-yavaş ATRde, ğaliba, böyle, belki, böyle resmiy sürette degil, lâkin endi ameliyatta çalışqan bir muzıka merkezimi, muzıka, balalar içün bir muzıka milliy mektepge çevirile yavaş-yavaş. O, siz oturğan yeriñiz. Menim arzularım aslında bu meselenen bağlı. Çoqtan berli biz epimiz aytamız, elbet, bizge ne kerek, milliy sanat, yani muzıka mektebi. Quvanır edim, belkim, ATR yanında, aslında közde de tutam, sentâbr ayından mında ruslar aytalar, voskresnaya şkola, bilmeyim, belki imkân olur, mında da öyle mektepni Açmaq. E, o, birinci qarılğaç kibi bir şey olur dep, öyle sanırım. Raatlıq künleri, demek, balalar raatlanğanda mında keleler ve ögreneler endi milliy muzıkamıznıñ inceliklerini. Şimdi, Ridvan bey, baq, nasıl yahşı oldı. Şimdi aylar keçer, seneler keçer ve bu qızlar, inşallah, bir zaman, bir vaqıtta aytırlar, İşte, filança yerde ögrendik. Ögrendik. Ve eñ esası, olar öz balalarına, torunlarına endi ögretmege bilgileri olacaq. Yani bu bağ üzülmez. Ve bu bağnı daa da qavileştirmek içün biz nevbetteki endi ilâhiyni taqdim etmege isteymiz. Saba ilâhisi, e, bu yañı künnen bağlı bir yahşı keyfler bağışlağan. Qıymetli dostlar, şimdi elbette saba degil, lâkin men eminim, bu ilâhini diñlegen soñra siziñ keyfleriñiz sanki dersiñ endi kün başlandı kibi olur. Keliñiz, diñleyik. Saba olsa başım qaldır, Eki elin suya daldır. Saba ilâhisini biz diñledik ve Cemil ağa onıñ şekili de biraz meraqlı, e? Böyle toqtap-toqtap icra etile. Evet. Ve kerçekten de sabanı aqılğa ketire. Qıymetli dostlar, men ise neni şimdi aytmağa isteyim, işte bizler mında yaşlarnı ögretmeknen beraberlikte, işte seyircilerimiz arasında da yüremiz kimerde ve sizlerden meraqlı yır avalarını toplamağa tırışamız. Cemil ağa, men bilem, siz kene de Qırımnıñ bir başqa bir tarafına bardıñız. Qayerde bardıñız ve neni kördiñiz? Mümkün Ebet, aytıp. tahminen bir afta evel Bizim icadiy gruppamız mahsus bardı Sudaqqa. Ve tek şeerge degil de, biz Taraqtaşta bulundıq, Voron köyünde, Ayserez köyünde. Ve tırıştıq yazma bizim esli başlı adamların. Ve aqiqaten de pek yahşı oldı, pek güzel icra ettiler bizim ihtiyar adamlarımız. Elbet, bu qırımtatar milliy muzıka çoqtan siñdi olarğa ve olar bala çağından yahşı bile ediler ve bu müitte aslında yaşadılar. O sebepten pek tabiy oldı. İşte, yaşlarğa baqmadan pek güzel, pek keyfiyetli icra ettiler ve bugün, inşallah, biz Olarnı köstermek ister edik, bir, bir yırnı, bir yırnı, bir yırnı ve bir yırnı degil de, bir ilâhini. İlâhi. Demek, qıymetli dostlar, şimdi bizde endi Cemil ağa aytqanı kibi, bir ihtiyar qartanamıznıñ icrasında ilâhi olacaq. Keliñiz, onı diñleyik ve teñiştireyik, işte, nasıl ola yaş nesil ve endi büyük nesil arasında icra etüvni, sizde böyle efsaneviy imkân bar. Her fesat işlerime estağfirullah, hay, Her fesat işlerime estağfirullah. Yalan yañlışlarıma Estağfirullah. Bizi mahrem gönderme, Estağfirullah. Hay, bizi mahrem gönderme, Estağfirullah. Tevbe, Mevlahim, tevbe, hay, Estağfirullah. Tevbe, Mevlahim, tevbe, Estağfirullah. Gözümiñ baqtığına, Estağfirullah, hay, gözümiñ baqtığına, Estağfirullah. Dilimiñ çaqtığına, Estağfirullah. Dilimiñ çaqtığına, Estağfirullah. Kördiñizmi, nasıl güzel manada? Bir insanı incitmekten, acı laf söylemekten de eñ ağır şey odır. Nasıl olmasın, insanlar kendisini ne qadar sabır olsa, dinimizde o qadar yahşı. Bir insanıñ qusurını yüzüne aman yüzlemek, canını ağırtıcı sözler söylemek, ne qadar o seniñ canıñ ağırtsa da, episi bir o adam, terbiyesiz olan adama gene de yahşı söylemek kerek. İşte, biz diñledik, qıymetli dostlar, bizim qartanamıznıñ icrasında ilâhiyni. Men ise neni qayd etmege isteyim, elbette, belki siziñ arañızda, siziñ yanıñızda böyle insanlar vardır, muzıkamıznı bilgen, ilâhiyleri, bilmeyim, er bir mevzuda mümkün öyle insanlarnı tapmağa, men eminim, ve bizge haber etseñiz, Cemil ağağa, bilmeyim, ATR telekanalına telefon vastası ile, Mektüp vastası ile biz, elbette, mıtlaqa barmağa tırışarıq ve böyle insanlarnıñ icadınen tanıştırmağa areket etecekmiz daima. Men ayrı teşekkürlerni bildirmek ister edim Sudakın Milliy Meclisimizniñ reisine Elvir ağa Ametovğa. Çoq sağ olsun, çünki bütün kün biznenen bir köyden, bir köyden başqa köylerge bardı. Elbette, men eminim, bu böyle milliy iş ve bir insandan bitmez. Er bir insan öz issesini qoşa bile ve böyle taqdirde bir işniñ de bir neticesi, bir at toz kötermey, deyler işte, bir ne qadar çoq at olsa, o qadar da büyük toz olar, o qadar da büyük işler olur, qıymetli dostlar. Biz ise yayınımıznı devam etemiz ve endi körgeniñiz kibi, mına bu bizim dülber qızlarımıznıñ icrasında nevbetteki ilâhiy bizde yañğıraycaq, İster iseñ, onı adı. Bu ilâhiy aqqında ne aytmağa mümkün? İster iseñ ilâhisi Bu toy merasiminen bağlı. Aslında men bir qaç tane ilâhilerin yazdım, mahsus toy merasiminen bağlı. Olarnıñ arasında, elbet, hna gecesinde oqulğan ilâhiyler bar. Soñ suhbet olsun bu gece, mahsus kiyev ilâhisi ve ilâhre. Demek, ilâhiy keñ darqatılğan edi ve insannıñ yaşayışında er bir saada qullanıla edi. Elbet. Bizde ondan da ğayrı suvsiyeler, suvsileler bar. Onı mefta olğanda, onı meftanı yuvğanda onda icra eteler. Pek meraqlı. İşte, yavaş-yavaş, ümüt etemiz, bu añaneler de tiklenilir. Şimdi ise diñleymiz İster iseñ, mına böyle acayip ilâhiyni. İster isen sen anam, Meydane gel, meydane, Vergil yoluna canım, Hay, merdane gel, merdane, Vergil yoluna canım, Hay, merdane gel, merdane, Baquvannıñ alına, Giresunnıñ yoluna, Qurban olıp eline, Hay, qurbana kel, qurbana, Qurban olıp eline, Hay, qurbana kel, qurbana. Aleme ibret leva, Zahir olur veciha, Gaflet libasın bırak, Hay, uryane gel, uryane. Gaflet libasın bırak, Hay, uryane gel, uryane. Açılsa dostun gülü, Feryat eder bülbülü, Fevzi olup ol gülü, Hay, irfana gel, irfana. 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 İşte bu İster iseñ ilâhiy edi, toy mevzusına bağışlanğan ilâhiy ve siz ayttıñız, Cemil ağa, işte ilâhiyler arasında böyle şeñ eserler de var ve olardan birisi edi bu. Elbet, elbet. Men ise qızlardan soramağa isteyim, mına Şefiqa var. Şefiqa, siz asılında işte ögrengende ilâhiylerni, bilmeyim, oquğanda nasıl teessuratlar edi? İstek bar edimi ya da yırlarnı ziyadece? Ebet bar edi. Çünki men Cemil ağanı körgende, o ocalıqnı pek yahşı yapa. Ve men birinci kere ilâhileri yırladım ve mana men pek begendim ve daima olarnı çoqça yırlaycam. Aha, pek güzel, Cemil ağa. Demek, işte, mına işniñ neticesi, eñ qıymeti bundadır. Mına yaşlar böyle fikirler, yaşlarda endi böyle fikirler doğğanda, men eminim, tek Şefiqada degil, işte, qalğan qızlarımızda da. Aynı öyle fikirlerdir. Olar endi yaşlar, elbette, toy aqqında belki öyle şeñ-şeñ yırlamaylar, lâkin zaman kelir, aç közüñ, yum közüñ ve bu da vaqıt tez keçip kete. Eñ esası, işte, sizler ğayret ile qatnadıñız, ögrendiñiz, endi icra etesiz. Nevbetteki ilâhige kelgende, mına, biz Elmar dostumıznen mahsus işte sözlerine diqqat ettik. Kerçekten de böyle pek mündericeli ve sanki dersiñ mına bu anda bir qaç satır içerisinde insannıñ ömüri çıqıp kite. Elbet, elbet. Ve pek mantıqlı ondan da ğayrı sözler. Pek tesirli, doğru ayttın Ridvan bey. Cemil ağa, soñ men neni daa tüşündim, bu eserlerni, ilâhiylerni de biz aytamız, işte, bilmeyim, müellifleri, yazğan insanlar bardır, elbette, birler. Elbet, elbet, bar ve pek çoq ilâhiyler, olar Türkiyede ekseriy alda icra etile ve bizde de Qırım variantları icra etile ve çoq ilâhilerniñ sözlerini elbette Yunus Emre yazdı. Lâkin şimdi biz icra ettik Saba ilâhisini, anda Niyaziy bar. Demek, bir zamanlarda bir Niyaziy yazğan bu ilâhini. Müellifniñ adı belli. Elbet. Ya mına buña kelsek, şimdi icra etilecek Muhammedni körmediñmi? İlâhi aqqında malümat barmı asılda? Aslında bu ilâhi, ilâhi belli, onı bileler Türkiyede, lâkin biz bir özel, yani qırımtatar variantını icra etecemiz. Ve kitapta şimdi Eldar maña aytır, kimden, kimniñ sesinden, ğaliba Riza ağanıñ sesinden al, Riza Fazılnıñ sesinden alındı. Elbette Riza ağa da, Riza ağanıñ anası da pek yahşı icra ete edi ilâhilerin. Demek, kene de tekrarlayım, baq, üzülmey. Şimdi Riza ağanıñ anası bir zamanlarda icra etti, Riza ağağa sındı o, soñ men kitapqa onı yazdım. Şimdi yaş nesil de, inşallah, tırışa onı icra etmeye ve ileride, inşallah, elbet, bu qızlarnıñ da balaları olacaq, inşallah, olar da yavaş-yavaş ögretirler bu yaş nesilni, kelecek nesilni. E, aziz dostlar, men ise diqqatıñızı çekmege isteyim, işte, emiyet beriñiz sözlerge, pek meraqlı ilâhi, keliñiz diñleyik, Muhammedni körmediñmi? degen ilâhi kene de bizim qızlarımıznıñ icrasında. Aman çeşme, canım çeşme, Muhammedi körmediñmi? Şimdi mında abdest aldı, Doğru ketti camisine. Şimdi mında abdest aldı, Doğru ketti camisine. Aman cami, canım cami, Muhammedi körmediñmi? Şimdi mında namaz qıldı, Doğru ketti çarşısına. Şimdi mında namaz qıldı, Doğru ketti çarşısına. Aman çarşı, canım çarşı, Muhammedi körmediñmi? Şimdi mında kefin aldı, Doğru ketti anasına. Şimdi mında kefin aldı, Doğru ketti anasına. İşte bu Muhammedni körmediñmi ilâhisi edi ve biz kördik, kerçekten de bir ilâhi devamında, satırlar devamında bütün insannıñ ömüri keçip kite, işte başta bir yerde körüne, soñ başqa yerde ve kerçekten de büyükten büyük teren mana saqlı bu yerde. Ve yayınımız yavaş-yavaş soñuna yetip keldi. Cemil ağa, aslında bizde daa soñ soñ ilâhiy bar. O da böyle şeñ ilâhiylerden, e, men añlağanıma köre. Elbet. Yetiş, ya Muhammed, yetiş. Demek, Muhammed bir yerge aşıqa o yerde. Bekliyler onı. Elbet. Bekliyler, qıymetli dostlar, siziñ beklentileriñiz de daima ömürge keçsin. Biz endi mubarek Ramazan ayı şerefinde bulunmaqtamız. Tutqan orazalarıñıznı Alla qabul etsin. Bu yayınımıznıñ soñunda Men aytmağa isteyim ve eñ eyi tilekler ile biz, qısmet olsa, bugünge sizlernen sağlıqlaşamız. Qızlarımızğa büyükten-büyük teşekkürler, böyle acayip icra etkeniñiz içün ve çalğı taqımğa daim olğanı kibi. Biz ise bir aftadan soñra kene de körüşerik ve men eminim, bugünki kibi sizlerge de, bugünki kibi de meraqlı olur. Bizde ise soñki ilâhiy, Yetiş, ya Muhammed, yetiş!